Hero plan hero Oi, gahamda. Tam nung boda o samutayni bagay beri rutuk tong. Sakni hor betar drop hanay. Tam nung boda beri rok nonuk keno bike motoray. Po pa kai tok 1 liter kamre shino scooty o boksay rohor mahaike. Layay matang. Tam nung boda dolni orosi hanay nogo saway silabay malayay tonggay. Jeborok i hanay rok norok otong totok nay totok sengsar no yakaray. Tagman ka ayang masinggo dahin, ayang naro dahin hambay. Dol rok seng tini 나이라이나 탕의 동고 시쿠모 셀레브리티 록너 아본 홍게 파디다북 돌록 와이 샤바이 비디오 나이나 부칵 탕라이시너 코이 크락맨 저토노 보노누 코이 크락맨 룽디 빈봉 틴테 코이 크락맨 냥르가 앙완찬이 블레시미 세모톰 자고 베르마코 속바하이 모톰 랑마니 베리 보로니 부카바 셰렘노 nung beri diba ang banono sela sehintonggu o sela tetei beri haike sajokjak tongnai rokno solo hungke ba nungbo 베리 보로니 부카바 셰렘노 Puila confirm khaigradi nini abukha bufang beda koponni da hayake bahan theini bukha rokse serempu 셰렘노 nini abo bukhayana bufang beda kopon rok dongna watei jora nogo bol kring phur rogo samung nangga khati tonidi bukha kele hinma khanaka khakra khaktheng khaklai hinma rogle khanaka haipano bukha serem hinmale tabuk no khanaku ang mendra 하이파노 루코록니 부스칸고 tam lukurokni biskango tam nung ponchayet gaw sobarogo da meeting khaina nai tong tabuk 마타이록니 멍거이 dolrok bono samung tamung khayai aichuk ba bachai matairok ni thani rang paso bandil rongtok bisingo toni re phaijadi henei sasannai 고시나머니 아니 그달 할롱노 앙 스바이만 글락 ani katal halok ang sebaiman gelak sabo keno no tabuk nusaini slai ang genang ani kheto doskani tongo ani rabar kaijak 20 ta hapung tongo nusaino yakare ang bai phaisidi henei tongba ma o buri tam hinu dolrok kebo bono whisper use kaijak thiran chai tongnai bai khitarna ba khitarjakna no sani tongkhabo singbai Oi, narongno kaisa kok sungando. oi kaisaya kainei kaitam kok sema sungnai nung sungno Angta good morning kaisa no buju. buji tharkana nung haile nung good morning hinma buji khang ge tam khaina sa sung asuk baino nung english kok manjak sugui ma tongti khatana sekang nung sungno se sagradi tam nung lengjak ma haike kok sawi ma tong habo kogo hungma game rongle thungi phaini abla nung obono se nung sagradi sekang wolo sung sawana Good evening bye, good afternoon no khe. Tam no hinki sabegradi. Ang English room mayu. Pura kupunyo saimi angin sungo ang. nini o alu jama to phuljak mukhang haibai nono sabo english kok mano hnoi tongna ba nung good evening bye good afternoon hinma buji khe nini mukhang thaichuk no solsinai nai tongdi Hey guys, good evening everyone. iko oseng phaijau khatai khoroksa bo sama to sawi rekha hey guys good evening everyone hnoi tam no hinabo tam no sajak khabo bono no taiwaisa singpi de akok no bostai chana ringlia So, tini de tawno tongai ro sab ni notification comment khadi. tauno tongnai rokda nungbo tauno no tongdana kokhe damni borokta hino muike thungkrai lai bokong no mui songoi ma chajao Te watai jara wang kham tike makeup khayo no roboti ke akon watei jora hangke nung haike makeup khayo jerai busa 500-600 jon ni thei nungai phaidro phaike watei jora ya hangke boposu sei musuk wathar chawi phaima haike makeup khaikena abonota kathang tongai lapkrai khano nini bikhumurok purbaikha chakri khainai chelano na singei mangno haipa no dukhuta nangdi kathang tongra khudi mannai nung chakri khainai chelano no tabukni borok rok tangai chakri khainai no mang hamjak bai hinmale bwsai office o thangpuru bwsai duty thangka hangke alada chelabai sakmo tok eba chasmai tongna bagai pa nini charkuna bukhuk naithok suka teiro ruklai muk tei sanamani slai wak adaridi ayang wak kap suka o school dak sanlaimani viral video to nukbai khana no norok angki sau borok no school ni sokok rohor di hinai nangke joto school no borok no permanently ban khlai renang thu sabo saiman tini school abuk seblai kha khana ke last bench wa chogei lei thunglaiyana taini dino ke habo kogo unglaiyana ambagai mo high student rok porina thangya time pass se khlaina thango nugyada o borini photo ang thumbnail phunugro wano norok no leikhumu mo high borok rok ni bagai no youtube channel delete ungu channel community guidelines
like payo lolai lila khungge ba abono dolrok tinin bagai omsukno video jajakhe like redi comment khaidi share khaidi nini dolrok bai tei channel no subscribe khaijagya hangke subscribe khaidi 40k o sogainani sungbo tei asuk balok glakha jefro 50k o sogainai afro face reveal khaisinai hwnei wansuk tongwa angbo abono dati 50k karelai dita dolrok norok malai lai finai ketal video o thangka do dolrok bai tiprasa aiglok thung